Sosiedade sivíl husu deputadu sira iha Parlamentu Nasionál atu labele tau interese an ho pensaun vitalísia, tanba povu barak sei moris terus. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu HAK Feliciano da Costa Araújo ba jornalista iha nia knaar fatin Farol, segunda ne'e. Nia dehan, pensaun vitalísia presiza haree item ida ne'ebé mak serve atu koloka ba membru Parlamentu sira. Ho HAK nia preokupasaun mak ne'e, se deputadu sira diskute ba sira-nia interese, signifika viola ema seluk nia direitu. Ne'e oinsá, presiza, tuir ita-boot sira-ne'e presiza halakon ka lae? Bem, ha'u hanoin iha situasaun nasaun balu ne'e, ne'e eziste buat ida-ne'e. Agora, pensaun vitalísia ne'e ita presiza haree fila fali item ida ne'ebé maka serve duni atu koloka ba ita-nia membru Parlamentu. Ha'u tau perguntas ida, maibé asosiasaun HAK tau perguntas boot ida mak ne'e. Se sira diskute ba iha sira-nia interese, signifika katak sira viola ema seluk nia direitu mós. Sira temi dehan katak sira ko'alia buat ida-ne'e, tanba sira nu'udar órgaun ida ne'ebé maka iha Estadu ida-ne'e, iha duni be, hanesan ema bolu dehan legál para atu simu benefísiu ne'ebé mak husi Estadu prevee. Maibé sira viola tiha ona direitu sira seluk ne'ebé mak ba povu ne'e rasik. Iha biban ne'e HAK mós ezije deputadu sira atu halakon lei pensaun vitalísia, tanba lei ne'e só hariku ukun-na'in de'it, povu kontinua ki'ik. Nune'e mós Inocêncio Xavier, hanesan Program Officer Asian Justice and Rights, AJAR, husu deputadu sira atu muda lei pensaun vitalísia. Buat mak ne'e, imi bele muda buat ne'e ka lae? Ka nasaun ne'e imi na'in 65 ninian. Imi halo ba to'o tempu ida, rai ida-ne'e la iha osan, mak imi sei haree. Problema boot ba ita-nia rai ne'e mak ne'e. Ita hahú daudaun kona krize ai-han. Lakleur tan ita krize finanseira. Emerenciana Pinto, STL News.